Magwera ba puku mo thutwaneng ya rena re ile go lebella seretotumišo sa rena e le go Thepudi. Gona fao re ile go lebella Dinyakwa tša seretotumišo. Re ile go lebella rena seretotumišo ge re tla re ke seretotumišo re se bona ka eng. Re ile go lebella ka dikokwane tše e leng gore di a nyakega mo seretong sa seretotumišo ba yona thetotumišo. Re lebella Thepudi. Mo go seretong se re lebella Dinyakwa ka ke tlhalositše re lebella matseno a sereto re tla re sereto seo ke sereto sa thetotumišo tshwanetse gore matseno a gona a be le formula ya moswananoši. Mohlala re a bona ka formula ya goba matseno ao a thomago ka gore kgomo ya tshwa goba ya tsha e gangwa ke mang. Ke gopola mongwe wa di-professor o ba tlhalosa gore ge motho a re kgomo ya tsha e gangwa ke mang, go ra gore ka tshwanelo o ra gore ntheletšeng ke nyaka go le botša gomme batho ba mmotšiša ba mmotša ba re e gangwa ke mang. Gona fao ge ba re e gangwa ke mang namile wa tlhalosa gore e gangwa ke nna semangmang. Serati se tlamegile go botša gore ke sona mang goba go laetša gore ditaba di tla ka mang. Ba re swantse re se re botše gore ke mang goba ditaba di tla ka mang, gore wa ipolela re ke nyaka go bolela ba re bolela a re e gangwa ke bora gore ke nna semangmang wa itsebiša yone. Re bona boitsebišo ka mokgwa e tšwelelago ka gona. Gape mmele wa gona tše di latelago ke dikokwane tšeo o swanetšeng go di tšweletša tshekatshekong ya gago ya ka tlase ga mmele. Go sekaseka sereto sa thetotumišo o swanetše gore o tšweletše gore go na le matseno, go na le mmele. Mo go mmele o swanetše gore o bolele ka ditshwantšho kgopolo tše e leng gore di a tšwelela mo seretong se. Gape o bolele ka maina theto a e leng gore a tšwelela maina go kwa goba tšona dibokantšu. Go na le video e leng gore ke tloga ke tlhalosa dibokantšu ka mokgwa di tšwelelang ka gona mo seretong. Gape re lebelela le setlogo goba maloko a sereti. Mafetšo le ona ke ya moswananoši a go felela ka tsela ye itšego. Mohlala ke tšhaba baditi, sereto se ka fela ka gore ke tšhaba baditi goba se ka fela ka gore se lepe go mela. Ke dilo tše pedi tše e leng gore swantše gore di lebelele. Re lebelela matseno a sereto, ra lebelela mmele, ra lebelela le mafetšo. A ke tlhalositše gore matseno ke ya moswananoši a thoma ka gore kgomo ya tshwa e gangwa ke mang, e gangwa ke. Jwale re lebelele gore na sereto sa Thepudi e ka ba e le gore se latela Dinyakwa tša seretotumišo na. A re lebeleleng tshekotsheko ya mohuta wa sereto. Sereto sa Thepudi ke seretotumišo sa bogologolo ka ge diteng di lebana le ditaba tša setšo sa bogologolo. Sona se lemoga ka Dinyakwa tša sona e le go matseno, boitsebišo, mmele le mafetšo. A ke tlhalositše gore matseno ke tseba gore kgomo e gangwa ke mang. Ba mmotšiša ba re a ba tlhalosa a re e gangwa ke la bona. Re ba lebelela gape le mmele le mafetšo a yona. Re lebelele matseno. Sereto se thoma ka matseno a kgomo e a tshwa e gangwa ke mang. Re lebelela Thepudi matseno a yona ke ya seretotumišo. Kgomo e a tshwa e gangwa ke mang. Boitsebišo šuo o re e gangwa ke nna Thepudi motho ntshororo. Thepudi ke motho matepetepe, motho wa go tsošološa madiba. Ke tšofetše e fela ke tšofetše wa go wela kgwahlana. A re lebelele mmele wa gona fao re bona go tšwelela ditshwantšhanyo goba yona tshwantšho kgopolo fao re bona go tshwantšhanya. Fela ge e le bjang ke ja bjo botalana bo ka mohlaka motala ke re la e bona tshwantšhanyo šio ya tšwelela. O tloga o etša katse selo sa maruthorutho a re nna ke ba sepela ka tlase bo ka theta. Ke re la bona gore ge re tla re selo ke thulaganyo re bona ka mantšu a e leng gore a malafaditšwe ka botala morogo. Ke sereto sa rena se siwe re bona tshwantšho kgopolo. Gape re gona le dikai tše di tšwelelago. Ba re e le ge a re meriana ke šomiša ya go tla maebana. Lentšu maebana le ka ya magareng. Poeletšo gare ke poeletšo yeo e bago gare
e ba go gona gare ga methalothetho ye mebedi goba go feta. Mohlala, nna ke bjalo ka kgotla o mone ke phala ba bantši, ke tloga ke phala a ke re la e bone ke phala e tšwelela mo methalothetong ya go latelelana, ke yona poeletšo gare ye tšwelelago mo seretong se. Gape re na le dibokantšu ke di tlhalositše mo seretong se, ke tla ka re mo seretong mo videong ye nngwe yeo ke e dirilego. Dibokantšu ka mokgwa ke tlhalositšeng ka gona, re na le bo motho matepetepe le lodintso bokwane kodumphato kgotla o mone kgomo seloto wa potleng le a mangwe ke a tlhalositše. A re lebeleleng mafetšo a sereto se ga se na mafetšo a seretotumišo sa bogologolo, ka gobane tše dingwe tša sereto tša mohuta wo di felela ka gore ke tšhaba moditi. Ka go rialo moreti o dirišitše setlabela tekniki ya tlogelo mo seretong se, a gone fao a rego ke tšhaba mediti, o šomišitše tekniki ya tlogelo, o tlogetše o tlogetše taba ya go šomiša mafetšo a re a tlwaetšego a seretotumišo. Ge re ka re sekaseka sereto seki ke di-technique tše dintši tša theto tše le gore di a tšwelela. Re na le bo kelelathalo ke ge kgopolo e tšwelela methalothetong ye mebedi goba mo methalothetong ebile e fetela go mothalothetho wa go latela. Mohlala o tšwelela mo o re ge o ekwa ba re nna Thepudi ke šišiato, mathaka a bone ge ke a amoga magarebe, a ke re la bona ke motsofe ke tsofetše wa go wela kgwahlana, fela ge e le bjang ke ja bjo botala boka mohlaka, bo botalatala boka mohlaka. Mantšua wa ka dibulete tše di tšwelelago ke methalothetho ye e leng gore e re bopela kelelathalo. Šetše le tseba kelelathalo a ke tlo e bušeletša. Gape re na le tshwantšhanyo re bona a re nna ke ba sepela ka fase boka thethe, re bona ka lentšu le la mafelelo fa a re go boka bjaloka goba boka theto. Nna ke bjaloka, nna ke swana le kgotlampone, ke swana le jemo. Di-technique botsebotse go ka di lebelela, re na le maina theto, sereto sa rena se ne maina theto. Ke nagana gore ga bjale le kwele gore ge re bolela ka seretotumišo re nyaka gore se latele formula ya gona, matseno, se be le matseno a e leng gore a laetša gore ke seretotumišo, se be le boitsebišo, mmele o laetše dilo tše e leng gore ke tlhalositše gore di a nyakega mo mmeleng, le mafetšo e be le a le a go fela ka gore ke tšhaba mediti. Ka ge ke tlhalositše sereto sa rena se latela dilo ka moka tše tharo tše ke boletšeng ka tšona ko godimo, ntle le tekniki ya mafelelo e lego ya mafetšo. Ge nka re ke bolela kudu ke tlo ba ka feletša ke senya maikemišetšo a thuto ya rena be e le go no lebelela gore na sereto se latela dikokwane goba se latela sebopego sa sereto sa thetogale ya segologolo na. Ke tšhaba mediti le nna ge e le gore o re ratile, re kgopela gore o re like o be o subscribe, re a leboga.